Toi whatalofa le nei vaenga o oli le lofa mo le anga le leo le tātou atua, toi whawhewhelo ai atu ma whatulima le e maulunga o le nei aso so tātou atunu. Sua lau sunga le whātono le tātou pokalame le Global Kingdom TV lau sunga le whangainga. Mike Bretta me se whatua ke whana whaialo, au auna le antua lo au tau waa mai, ma la tau tapena ina le tātou atunu I whiau whalanganga ia wā lo tātou malanga ia tā oso lava tā pena. Whawheloi mwhatalofa I paia maurunga o sa mōlolo I le nefo I waenga le uri a o whia ngai ai tiute mwhaiva ngā solo ingo whiau o le nei aso. Mā lorfo lau, mā lorfo le whātoa le nei aso. Nā tulawa lo whapenana e whatasi ma lo tātou atua. O taito lua ai le nei aso lo whapenana ilo na while mu ia vi ia le ali. O taitai melo to soi fumu so wola to e whailua I tātou pokalame le nei a uli. Ia whaamanuina ai le suafa mā walunga o le tātou atua. O le mana o le atua pe o na tātou mafuta ia so fuataitasi. Tātou te whaasoa ai ia vi ia le atua. Patalofa I lunga I paanga o le tātou alaanta le Global lunga le Facebook Live. Ia tu atu lo rima tu malau au ta whatalofa malofo lau malonga lua nei aso. Ia whapea foi le YouTube channel. Ia maise le port o le tātou walaata. Paanga umalo mai mo mai so stafa le laulangi. O te whawheloa I atu o tau le swafa whapelpele o le tātou wali I Yesu Keriso. E le whaititia foi le ngā whaptai se wo. O lo ma o whaipea le tātou walaata ma o mitamitanga e te mai moa mai whanonglongo ai I aso taitasi o lo whapea nana mori atu ai se whiau whaamalos au, se whiau whaamanatu ia se tape nanga ia moro tātou whainga malanga peo ne ai ia fo I le atua le veinga ma tu mau lona nofari mamalu lo tātou wanganga whautai e na uwhai o na whaasopo lolo so fuama so mātou ola leo o tātou whita pa ia nungo peango ngalu peo na tuina tuai le whaamoe ma le au nanga ia ai lo tātou atua I le nei vaenga le ori ai se o tātou o se o tātou mata tātou pokalame tātou momoi o tātou atua tō maian manuia pe nao na whaatino whaatanu ai tātou uta le nei ori o lo mātou alii ma lo mātou atua alofa o lea na ia tapena ina le nei aso I lo mātou ola na ia e au maia ma fua ina ia I mātou le ola I le nei aso ina ia o ngā le nei aso mo lo whina ngalo ina ia o mātou wha o ngā tatawina le ola o le malosi malau mea alofa na fua ai leo o mātou maua le nei avanoa whaftai tele lava e ala ilo alofa mai ma le anga le lei o mātou iai le nei aso lona fitu o le nei aso le nei masina ua mātou tau nu mai eila mātou whainga malanga e ala lau taitainga malau whamanianga whai eo na mātou whailoai lau whamanianga I le pōkalame lau whaunga tala ina le whanonga maise mātou tala noa I lo le lei mau whamanianga ma le sisi ese mātou te le si tia se ingoa se whalatonga po se karesia po se tangata ia poni anga leanga po te moni a mātou te tala noa le matau tia o lau fio nanga o ina tupuna mai ai le telo mea le leiwa mātou loa ai nei le leila rolangi ma mea uma o lau o fio pe ana le sei noa le alofa ma mana ma le matau tia le loa e mātou le lei ma le sosia ma le nanamu o lau fio lo mātou wola ai le ala mātou whaftai e ala ia Yesu le mana o lau nganga le manuia lea le whaarutanga na maniwai o ia ta tala ina le sootanga le langi maua le awa noa le laulangi wala awai awa le tamai ono olo na maliu manuia maanga le leilau whaunga le whaatau wā whapena na e lau whaunga mana le nei aso manuia la ua una whaatonu sunga whengainga man whatua meise paanga uma olo mai mo au auna le atua lo latou no manu le nei aso wa se manuia o tiute mawhaiwa au tam whanau whaaftai Yesu amene ma amene ole ma rekono mta pa sumaleono alon fai pa sufitu ma fai pa sumai valu ole mana ole atua tato tu si fai tau ngā nea uri ia whafunga mea fionga le tato atua ia fai tauina
mulmuli atu foi nei failonga ye fatuatua tutude la tute moni lo ngoa tau tale la toi nganga fo fata ngofi la toi ngata a foi e inu se mea e oti ai la tute le a faina i lava fai atu foi o la toi lima i lunga o e mamai fa malo loya te ila tau ia fa manuia mai le atua ia na fionga wa tatou faitau ai ma tatou whanonglongo ai i le nei vaenga o le awoli tu mawatu ia te ia lona vi inga o a fionga i pe ona tatou whanonglongo ai o upu por wha pe nana tatou faitau tuse matai o le tasi lea whaatonunga i le soifuanga whaatuatua ma le au nanga a le tangata whaatuatua so o se mea ua tuu iai oe ma au na ai. Pe ona tātou tala lava yaso na alu, na tātou tala noa ma tamu whaia ti teio umatu ngā luenga ma tu ai ngā whavasenga tu ai ngā matata ese loo ma whai ona ngā lulueanga ngā leanga mai ai a sātani ma luna tūlanga ma ngā leanga uma ma tūlanga pe ona iei. Wana matata ese o ana mtawhaioi ese mo lona tūlanga wha taitai i le malo o le pōliuli. Lena tātou tala noa na o ile tātou whaasoa lava yaso. O le vaso le nei, o le nei tai au, o le la tātou tala noa i lou i loa lewa mai a te oe maa u le mana ma le pule so se tangata taritonu so se tangata whaatuatua te tau ona ia mauti no le lei e malamalama i le whaatonunga nei e malamalama le lei le whaatonunga lewa mai e Yesu mo le tangata i le upo lo whapenana whaatala na natusi lo whapenana whailo Yesu le au so ma tangata i utaia whaoleina o le matawha ioi e tuu i le tangata ona owa la lata taime tu ua aile ngā luenga a toi fo i le ali whaola. A leo whapenana mai e toi whamanatu i a te oe ma o le whiaula wale i a te oe le tangata whaatua. Ina ia whae whaataua ina ma whaamautu ina e lou tangata. Tātou te whaamauti no ina o le mana ma le pule ma le whaataunu ina o le ngā luenga lea. E le toi whaatali tātou e le toi a fio meleri i laua tuu i le kalesia le ngā luenga i whaua wina. A e le mawhaina ave e sea lo o iai le na fio mai o le ngangapa ia lea na te whaua wina i lunga le kalesia le au whai ngā luenga le au whaatuatua la tu te whaia. Le anga e le i mawhai e le i whaapea wa ave e sea mai mea nei mai laulangi le ai wa ave ese le pule ma le mana sa la tau whaatino ai le pule sa ua. Lewa i le kalesia, lewa i le whaatuatuanga, lewa i tangata o le kalesia, le au kerisiano. Lewa tu iei, e whaawau e ile ngā luenga, e whaatonu ai, kau ke le avela i seo li langa, lele i o le taime whaasala ai. Paua le tātou whaatonunga le mai ia o tau tuli whafo matangata. Paua ngā, e le mawhainga ka kowhai aku olo unga alu ulo seo li laso ngai, le ai. E le i whaia, e le i whaatonuina le whaiunga, e le i o le taime o ale mea na. E iai le taimi wa umana tofa tu wai ngā whaalinga no mta upa lusfulu. La ina lesi vaenga o le wha matalanga. La le taimi. Kwa o ale i unga mea uma. Pe nana wha taunu ufi na ngalu le tu. Ala tai au nei. O lo te tala no le toe wiviuninga o le mta upu le nei. O le whaitau le nei. I le loto le tangata talitonu ma le wha atua ma le fina ngalo tu pito le tatou whaola. Na awina mai ai. Ma whaamanatu mai ai. Ina ia tātou iloa. E umalo e kako koe kala ngola ia. O whea kongu lea whai ma whailonga whewa inga na waria. E whia ho e le tau talanga le whiwhire nei. Ina ia tātou malama atiri ai. E tusa ma le whaama mupeo nei ai. E le waipula suma vitu. O le waipula nei o se tasi lea vaenga o forfulanga le atua i le tusi le nei. O le tala le lei amare o loo valo ia ai. O i lātou o e talitonu ma whaatuatua i a Yesu ke wiso. Whai mai. O le a maua e lātou le mana le nā. Lātou te whaatino ina ai. Le whe au lea tātou te tala no ai. Tātou te fola atu le tala le lei. Tātou te whasa o loto mai. Nganga leanga mai lungo tanganta. Ma tātou whaatonu ina. Nganga leanga i le suafa Yesu ke wiso.
o le whatonunga ua maua le avanoa ina ua mahea le maliu ma le toi tu manu malo Iesu Keriso. Wa toi fo i le langi. A le wa tuu le kalesia le matata lea. O le mata whaioi ma le fe au lea ina ia whaawa wina pea. Ia whaawa wina pea. Leanga li ave seanga nga leanga ma laulangi le nei. O lo o iai pea la tau. E wha pe nana wa iai le aso wa umana tofa ina. Pe te whai mai lea wa uma e kuria se o li tau atu i ate oe le aso. A wane i wha se ina oe i se wha matalanga mai ale tu se kena se tau wharinga. E le i o ale mea na. O le tātou te wha tailo nasa mumuri. Whalinga lusi furu nei i nār whai tau lo wha pe nana wha matala mai. O le aso foi. O le a ave ai i le tō le ngata. O le afi le. Ia ngangaleanga umalava. Yo o ya satani mana te muri. Yo o i tangata sa la to le talia ina. Iai le taimun muri. O le mtaupu te fitai ale nei. O le fia tala noa. Ia toe e mana malama i le mana lea mai le suafa o le Iesu Keriso. O lea tua le tama. Ua alawina ai tātou. Mea moni lava ia. Lea ua alau tātou e le pule lea e tātou te whaonga ina. I le suafa Iesu Keriso. Tātou te whaatonu ai ngā luenga leanga i arwhiri. Tātou te whaamalolo ai mai. E te tautala atu e whaape nā o nā lueselenga ngā leanga. Aisea. Leanga i le te tau o na ola soi fua pe tangata. Ma whaape nana whaalawe lave perenga ngā leanga i lungo tangata. A lewa tu i ati i tātou o le sa koi kun mission e whaatonu e tātou e whaine mea nei. E whaafitai e le atua le whaatanga ino i tātou. E ila tai mea ngai mai e le atua e whai i wāwenga na te whaatupuina ni wāwenga te tele. Ma whai loa i le whaatuatua e le kalesia, le whaatuatuanga ma le taimuanga o le whaamoemoe lea. Ia i lātou, ina ia lātou i loa le mana whapitoa e ala le suafa Iesu Keriso. Ma le whaataunuina o le pule le nā. Ina ia whaawawai le ngā luenga o lo whapena na wala au e tātou. E leo se vaenga la tātou te nofu ai, pe tātou te le whaatinoina. A o se vaenga e au o na tātou wha, e au a o na whaia. I le ngā luenga lufu walu lima le whaipu wha mai whamtana, a ua lu atu e ia le mea ai, wa lulu atu e ia le mea ai i le afi. Ua lela ngona se leanga, o le tala lea, o le tala i le apostolo Paulo. Tusa ma le mea na vaai ele au malanga ma lātou loa ina vaai atu le ngata ua ule lima. Ele ia na lātou loa ma lātou titiro, se whate tali para kai me e palasi ai. Ia ua le ngā tūlai o tangata e ulo le ngata, te lea se a whainga nisi o mai mawasa i fua. A le ata lea, na vaai ai a tangata le au malanga ma lātou sa au whatas. I le taimi na ai e le ngata, ma la vai atu fa pena na lulu e la apostolo lunga le afil ma ve ese mai o le failo ai i le mana o le nganga o le atua wai le tangata i lana au na te fa atonu ina ai na te tau fi ai fa pe fo ila le au so sa la tau fa malolo i mai mai tinga ina ua tua Iesu le mana e o ma la tau e fa pena na fa tino ringa ringa ma tau mta sufa mo te fo e atu tau le pule tau te wha malolo ele mai ngā luenga tolu whai pe fitu ma le valu wha pena na wha tino ina le au apostolo te lo taimi le la tau ngā luenga wha na alu wha tala na wha o ngā ina ai la tau na la tau wha tino ina na la tau wha awawina e muli atu foi whailonga i e wha tua la tau te wha e o la tau rima tu turi te moni wha malolo i e mai le ala i e langa te tau on tatu foi le fwere ua mai le so o le fe au lava le tas e le liu ia e ona ina le mana leo le atua wa fua ina mai ale Iesu i lo utalia ina mo utalia ina i le mana o lo nanga e masani ala ona fai whauina ina o se folanga o le mana fai wawenga ma le puipuinga mai a te tātou mai mea leanga umai e tātou titala no ai tātonunga ngā e ala ia Iesu Keriso ma le vala au i le whaatuatua ma se whailonga i le mana o le atua whaatasi ma le whiau o le mon mai e ale le kalesia i le tala ina o le finangalo o le atua i so se tafa o lo whapenana e iai ma lungo o penga ta whaina ke lo e le sile avano le lei o lo tātou moni mau le tala le lei o leo le tātou te whaongaina
tasia awala wa mai le tatou te fola ma moli maua tuai le whaolatanga ma le alofa tu noa ma ngā luenga alofa le ali e au ona tatou whaatinoa. Ina ia whaamahana sia pele kalesia ma whaatau nui na pēr le forfolanga I tono le kalesia ma ia I loa le kalesia lana ma tāwhai o e whai. Tasila lea ma tāwhai o I tele le kalesia e whaatino ma whaatau nui na olo tātou whaatino ina lea o le whasa o lo tonga o tangata o te talo lunga moe mamai whapenana tuturi ese nganga leanga mai tono whale o ainga o tangata ma ia whaalea o ngā hina a lātou ngā luenga I lunga le atmosphere te leo ele si lea ngā luenga tele o le la tātou tala noa I le atai ale nei o lunga le trafi lea a tala noa le trafi o le awala lo lātou whao ngai nai pisi whao ngai nai a le mele na tātou tala noa in mātai en mariko na o le ata manino lea wha mauti noa atili ai o le matawha ioi lea oe mau e ao lava o na whai o le tāti ute tau ave tāti tausi ai matawha pēnana wha apepele ai e wha atino ina ai le ngā luenga o le alofa whasa o loto le atua ilana e kalesia mai se lātou e mana malama le lei le whiau lea ma le wha amanatu lea e te mana malama fo e kelo oe pinu me pitusiri na ia e mana malama e matua I mana malama le lei sa tani manganga leanga umalawa I le pule ma le mana lea mai le atua lo ia te oe lal fo inga e laku ia sua tuli nganga leanga whai mai tala nganga leanga o matou lo oe le alo le atua e sau e whano ia I matou e le io o le matou tu aso e mana malama le lei ai lātou te loa. Lātou te whapēnana whai tau wina mea umalea tala no ai tātou. Ai whasili tale ai se hawhinga tāia te oena e tartonu ma e whatu. Nā ngole mana ongalea sa tani, malona mā lo, ma ngangaleanga umalo o lātou, o lo iailanga au tau pulenga. E le mana ai mana malama tātou I le mā lo le atua ma le malona whina ngalo, ma le mea lofa fua I fua maile ia te I tātou. E leo fua mos tangata, nao se tangata, o tātou uma o e whaatua tua, mo mori mai eile wha moe moena, e te whaatino ina, whaatano ina. I leo ulila nei, o le la tātou tala noa, e lungo mea le whao ngā le trafila le tala noa ai, o le tātou te o se I tātou vanga vangaia mai le awara lea, tātou mata e te tau una e I loa ma o mautino, o le whaapēnana whaataunu ina, o lo ta ua mai le vaanga le so ina mai tātou pokala me rasele o lo ta ua mai on me momua o ta ua I lantou o te moni ia lewa e mana mama o ngangaleanga ma reko suono le tātou whaitaua nei lua o lo whaamatala mai ai mo mea ta ua itu wavalo o aitu tangata o nganga o aitu o te moni o lo tala noa o lo whaamatala mai ai sa tani malona tūlanga malana ngai oinga maana pelan ma mea uma o itu wavalo e whaamatala mai angangaleanga. O angangaleanga ia lo whaapena o na whaongaina mai ia tangat, ia lātou te whaangaioinga le malo lea le pōriori. O angangaleanga whoila lea le i mei e le tatu tala noe, me le ta o le itu wavalo o le whaataula itu po le familiar spirit. Le vekito ngai lusi furufa e poe ono. Nai whai mai le tala ale tusi ale vikito awa nei loa ia te o tau se tase whaau iane lo watali malo na whine awa nei whaasanga iai, awa nei ave iai, awa nei o tau wo iai ma fuaanga I sea e leanga le mea na lo walu te fesili iai o le itu walo le po le familiar spirit na po le melea le tala noel mata upu lea lenga whailoa mai le mana leo le atua ia te tātou o le mana lea na te avesea mai le ngā luenga lea ngā nganga leanga ma te moni nei o te moni lea la tatu tala noai o mea le la tu te whaatino ina ia le ngā luenga le po le autapulenga lea sātani la tu te whaangai o inga lona malo mana ngā luenga o ngā luenga lea na tele tātou kawa ina mai le la ma sina watona i le fo te whaawau watu i le fiafile e la uli la nei tasila le vaenga e tiro e tātou e muli tu hoi whailongo i e whatuatua oela maulna e tuturi e oi te moni mea tau le itu wa malo mea tau le familiar spirit ngai ngale vikito lusifu peono le nganga leanga le na evil spirit ma rekon mata upu mumofai po lusu mafitu luka fitu lusu matas le nganga tau fa se mo moti mo te fa mo mua
O nganga nei le tātou te tala no ai vanga momonga. Nganga nei o le tātou te tala no e muli atu whailonga i ate oi. E whae o lima, tu tuli ate i la tau nei la tau whai e whaamalaula watu. E tu tuli e oi la tau nei, o lo whaamalaula watu o la tau ingoa. Ina ia e whaatonuina i le mana o le atua ua i ate oi. O le kalesia le nā. Le ala fo inga e whaingo fiele ngā luenga le atua. Ina ua mawhaina e malamnawa o le ngā luenga le a satani ma le pōri oli maanga le anga uma. Tau mwhaia matua ai pran was mawhawhawa tangata. Ia pōng sālo la tōwa ai. I le mālo le atua malana matata taunga whai. Po lana tawhai oi e whape nana ngā lue ai. Aia malamalama loa. O na whaingo fiele ati oi. O na e whaatonuina peiran me momuanga. Ua tā ua la tōa te moni le wha matala mai ai sa tani malana ia au pūlenga mana ngai oinga ma mea umalava o mea mana awai, o mea wha pēnana nau iai, o mea wha pēnana plana wha ngai oiu mai ailo na malo, sau e ngai ngana mareko ngā sufitu o suon sufitu. Saulo i lalo i vanga longa lua o itu wa valo menga ta o nganga leanga. Whaamatala ai, whaataula ai tu, familiar spirit, nganga leanga, evil spirit, ma le nganga tau whaase, o ngā wenga ia. E whaatino e nganga leanga, ma te moni. Saole vaenga longa lua, o le mea moni e winga i te moni, ua avea la tau, ma mata upu ya ke wiso, ma tangata tatonu, e ala i le tau ngiola, le suwafa o Yesu, ma le nganga pa ia. Tasi lea vaenga, tasi lea isu tele tonu, o mata upu whaamisiona le alinga whai, ina ia ona whaatulanga i tono le kalesia, e le i mai le fina ngalo le atua e ale lo nalo, e ta tau ona mata i tū, ina au kewisiano le vaenga le nei, na tasi le vaenga na lai ona tele le tala no le afoi, le awa onga Yesu, ia o tau matala ai. Le fua ina mai fo e lo na mana le nganga pa ia wha mautu wina ai tatou, leanga o tasi lea isu tele o soifuanga whakerisiano o loo whai ai le whaalavilavi po loo whaianga leanga ma whaalavilavi i le tele ma le tele o mea o loo tutupu maari ane mai ma reko mata upu e valu ma tai ono mata upu e valu o loo whapea nana whaamatala mai ei mele ma tai e valu no whape suono sufitu. Ole tasi le vaenga pito sili ona tātou tiro tuto ai. E au ai ona whaatino tātou tiuta o wala au i tātou e le atua. Whai pula sifumo le ono, ma sifumo marifitu. Wo ia le afiafi o lātou au mai ai lea ia te ia o tangata to tele ua uru tenu ina te moni. Ona ia tu lia ai lea o nganga i le upu lava. Ua wha malolo ina fo ia e o lātou uma na mamai ona tau nu uai leo le upu wa le profeta o Isaia ua whaapea mai o ia lava ia nana ave ina ai tātou vai mana tau ave o tātou mai uma. Le ngā luenga lea po le tasi lea pito sili o na tāua ila na misiona whaola. O le tau mawhai lea o aore kalesia i le mata whai o i tasi lea mata tātele. Ina ia whapena ele se mea tu ese pe whiri ai, pe whai pele ai. Ia whapenana laua lunga lo mawawhau. Ia e whaatonu i te tala no ai, mai whapeatu le atua i le suafa Yesu Keriso. O te nofo e tono lo whale mo whaatonu ina ngā luenga leanga le Filipo whea lava le mea lo whaatutu mai ai. Ia whaasa o loto mātou tangata. Ia ave ese mai ni ana fuafuanga i te tono nea tunu i te tonu e lata me ia onga lata me whawhenga luenga le whanau po le kalesia. Mātou te whaatonuina pe ona ea o mātou i lo suwafa Yesu whaasa o loto mai ia no fuanga. Awane i whai mo whaalavilavi. O le tātou mo ta whaioi ale te whanongo i rwanga longa lua. Ua avea i la tau mo ta upu ya Keriso. O le winga le whaamatalanga. E ta tau tasi le vaenga na whapena o na ngā iai le misiona whaola e o Yesu e whaamanatu le ngata nā o ai na whaatino Yesu se ata manino e loa e tangata e laena lātou milo whaatasi ma ngā luenga leanga le whiri ai leo mawhai o na lātou ai o lātou mata pe ana leo o mai le whaola
ma whaalau tele lo lātou wa ai, ma lātou loa ai ngā ruenga nei. Ale whai whasa o loto atu ai wheitai. A lona whalawilawe, o le matawhai oi e te tau na whai, o loo whapenana wha matala mai ngā le ngata mātou, mtau pa surolu o walu, ma reko suono le ntatou whai tau anei, Luka se furu, tele mea le wha matala mai ai, ngā luenga sifuma le iwa, o loo iai tonu ngā, le matawhai oi e le kalesia, o le matataha le kalesia, o lau tiute tau e whai, ona o le mana, e le mai e tu e le mai whatatia pe mai e teu ai, lau tangata, ana mai e te whaongaina, ina ia e te taro, le whapeo, le whapepe, ei le mai pele, langa te tauna tātou tala, noa pōlo te talo lo maota, po whele mea le te no fwai, le atua no mātou tamai, ile nei tai au, whaftai mo le ola, au o mātou whaatonga i atu oe, ile suwafa Yesu Keriso, a o nga ile nei aso e au mga luenga ua mātou whaatonu wina ngā luenga leanga le whiri, a ua nei whai o ia ma whaalavilave, ile usu atu o tangata, le nganga o le whaamisa, o le nganga o le ngaoi, o le nganga whaatupu whaalavilave, o lau te talo, e whaingofia i ona whaingofia tiu te mga luenga o le aso. O lou whaalavilave, po lou whaape, nane whaatonua, e te nofo mai lou whale. Nang o le stangata mafofo se longa ni mai e whapenana mai, o na whaongala ia le ai o taimi umalawa. E te talo ai mai whaatonu ina ai, ala tau fuafuanga lo mātou atua, awane i whaatonu ina ni plan, nganga plan o le aso le nei tau mwhai e whaatupu ni mis, ni mea te tele, mātou whaatonu ina le suafa Yesu Keriso e vai. By faith, i le whaatu atua. Nā whanga ninga mana o Yesu le kalesia whai e lātou, langa i e mai tinole lei e whaatu atua le ia oe ma nai lo ngai tangata le i malamalama tele e le aiso la tu whaatu tua ngari mana o nga nai nai ia nau nawai ina ia mawhai e le kalesia o na whaatino ina e mawhai e le whai e mawhai wa le sile mea te tau ona e malamalama i le whai tau wafi o nganga leanga whapenana mawhai o na urutino ina le tangata to tas le ke ono na ringa mafufe me to tele mātou o le whaamatalanga la ngā le tō tele na o lo whaapena whamai. E te tau ana suosoina la tau ma tō whatofoina te e atu ma te ena e ta ngata tatonu. Na mo mori ane, Ioane matapo e whawha mo mua, o leono mo mua kolonito matapo sumalua whai pasifuru, ma le efeso e wha, lufu fitu, ma le ono, matapo ono whai pasifuru a suwan, o le tala noa, lesi vaenga i lalo ai nai i vaenga i lua, lo tala noa i le toa tele, e mawhai anga leanga to tele nei o na ulu fia i tonu tangata to tas le na whaamatala fo i le tusi i taimi na to Yesu au i lunga vai ai momo e maritaka ma le tunga mau o le tangata i whape na o na o le mawhai na tau fiofi o le tangata o whape na o na tuu ese ma le fale o wha nofo e sea ai sea ona ole malosi o ngaleanga ia fia se fulu milion, fia se fulu afe ua whape nana ulu titoni a te ia tangata to tas. Ai whikala ia tangata to tas. Ma le tele, ma le fia afe le ua ia titonui. Na e lolo la ia. E leo se mea whaatala, wha ngongo le tātou pokalame. Ole mea lo mo mia le fisosongi. Angale afe Yesu ma le au malanga. E le mawhaina whasa o loto langa wa fiu le nu. Wa fiu tangata e whai e. Wa ai maia sai, e le mwhai. A ole mele na tasilea o onga na mana o Yesu ia mata i tu e lau so. Ole loa lea o na whaatino le vahanga lea. Wa ese umatu ai ngā mai te moni ni wha malolo Yesu. E o le tangata na tele hai nganga leanga lena ave Yesu le so eva ai o la tau mata malato loa o le matafa yoi le kalesia e te tau ona fai tau e te tau ona fai e te tau ona talitonu ma le whaatu atua e ao ona whaatino ina ia lena whaatino ina le tele lea o le tele laranga o le matafa yoi o le me le tau ona tatu whaatala le iai le kalesia. E le se mea whape na ona na tātou mata pena ona tātou whaalongolongo iai. Ia ma tātou tuuai pesa i whai a ole mata whai ioi lea.
Lalo fo le ngele iso nga afe Yesu ile nule na langa alu o nga yele tangata le wa fa pena na fia afe nga langa wa tonu tangata wa umatu ai nga fa ele nu wa ola fa tasi mamanu tulo wa tu wese wa tausi ese alala la tu Yesu ai malanga masiko inga ma fa pena una sau e lo mai wa sau le tangata i lo le ai ona me winga la utala e malama le leanga ngalanga i leo lo ia le pule leo lo ia le mana lena saufa alongo au fa atonu mo fa tautala Yesu la fo ngalenga fa Yesu le vanole na fa atanga ile so la tuche mai e o mai ai vaenga ne ilanga pen ofet ese malava tu ai nga mai ma tu ai nga ngalenga sa o Yesu le so e ai ona la tu loa malato malama mai ile fa tinoina ma le fa ngai o ingo le ngaluenga ma le fa ta otonga o le fa moelna ina ia soifua ma ola ile tangata o le siva henga ina le vanga longa luanga o lola tono fuanga tonu lava o le tone ngata lena o fa tuai o le ngofuanga nga wa umana atofa ile atua e foi e mapu ia la wale ia o le lato no fonga tu maule na a olona fala lave le wa umana tu poina ia le aso mo le taimi e ave ese mai ai e fa pena ona fa feilwa ia lo lato a nga ia tu lo lato no fonga ma na pe a o le aso le ali mo fa tau no la na pokalan la wa umana fai wa umana ia le aso wa umana ia le fa moe ile kalesia o le tuli ese mai matangata o le faasana toe fo ia tu tangata o lo fa pena na fa matala langa yele le tala ile tu se ma ke o sulua o lo fa pena na fa matala fa le fa pu fa so solo me fa mai a ona o esenga ngalanga mai tonu tangata na o le o la tu fio ile to su o se tangata o fa yela ko fa ngale ma fo fauna ma fa yelo la ko le ava fa tino e me matanga he mele a fa yele mo a koe foi me le tangata lena sa imomoa a fe me koe foi me e o mai si te moni si li atu lo lanto malos pe awa fa sina leva na ufa tu langa atu ya toto ese uma rank malo losio nga langa male lanto mata fa yo e fai ele o mai ele e mo inga lu fa tas ai le ma fai ona sopo atu la lanto e lalo i lunga la vanga e lunga lanto te fatino ina tu langa me fa sio tino tangata na le pau me la tau la vanga i lalo o le fa ave vesi fa tupu ni me ha tupu le vesi ma mata na tala ne fe to ia o mai lo mala wali ia le tau rank malolosi ya sa tani po la tau ia fa tau nuina fa to a tupu lo a mata lo na tupu ai ni fa fitau ni me fe o tangata e o mai la tau o la tau ngal venga la na fai ya la e tau ona tau mala na pena fa ai alu le malo pe tilo le malo le lai te tonu e mulia ini moli mau e fai mai ai esele mane oleva na tusi le atua le na upu le malo le ma le fatu langana le malo le o nei a mea uma e fa pena na kopi le malo le i le malo le atua le nga pe e tuli mai oleva na soifu oleva na ola sa tani i le malo le atua oleva na yai tilo e lata lo na tulanga sai ai ile fa ile tulanga ma walunga sai ai au se tulanga fo isa fa ai nai oia e te le ala lo na mala anga le fa tino ino me le na saumba ia le fa nga yo lo na malo yo me le so le na te fa tino inai le fo le va ai telo taimi me nga lenga ese uma ile efesona e ono o fa pena na matua i ti o tai tasi uma mai ame uma ese uma yala to mtafayoi ile yopu no mtapu mo mtapu lo mtapu tolu o lo fa matala mai leisi tu o le malo mana ngalwenga lo fa pena na fa matala mai ai ana nga yo inga lo fai o le tu tala no ai te lo e se teme o a le tu tala no le o tatu tala no mo o ele kalesia o launa tite fai a fa pera tele o faia o lo tu pe ta to le va no e pu le ai la to loto na tangata e o na tangata le fa laina nai a inga lo fa pena e te no fo lo fa le ma e fa ton wina fa sa loto mai nai na tangata
Langa fo le wa te oe le mala mana maanga. Wa fo ia te oe le pule, wa ia te oe le fatua tuanga, wa ia te oe le mana mana maanga. Ia la tu tiute ma la tu fainga le fai. Lala fo inga lenga fa mai tala tato tusi lenga e muli atu fo I fai longa ye fatua tua. E ia te oe la na le fa moe e lese mea tau mate. E tau mate pe a fai e leiso tatonunga, pe a fai e leiso fatua tuanga. A e le tau matea lo iloa, le lua maftanga, malaunga luenga le fai, o lo o fa pe na, so se me pe no vatu, I lo fa tua tele wa ayo mata, po fele me le te lalai, a e fa atonua mai ngā, I ngā luenga le anga lo a fia ina I tangata fasa uloto. Te loe, e fai mai le tala tuspaya, e le pa ufua la upu na fai. E ngā yo yeile langi male mana malona mamalu e fasa uloto, a e fa o la ina ile nganga. Ai te leilo, ai, o le wha moe ina ia wha taunu ina. O le si vaenga lenga, e mawhai ona la tōru atu ma pū lea tanganta, ma wha pē nā, I le ngata tangata ma mea ola, e tau mawhai e wha pē nana wha soo o mea na whai a lea tua, tau mawhai wha atino ailo la tō wha avali walea, ma la tō winga matanga, ma la tō fuafuanga matanga, ma la tō plan matanga ngai whai, e tau mawhai e wha hui matu tangata, ia a maua whapeo le moa ia whaahui atu nei me ola. Vai ile ne mawofau. O lo whamatala I mātai mo tapa sulua whai po lua ono e lua iwa. O lo whamanatu mai fo e mariko e lima whai po iwa. Lātou te whao ngā ina. E mawhai ona lātou I le marito e le mātai o ngā e sfuru lua whai po whātou. E o wha lima ma le luka ngā e walu. Ma le whai po tolu lua. E mawhai ona lātou ruatu ma pū lea tangata. Me fo ngā wa e kanka whawavalea. Laula wa vale le mawhawhau. Whape nana matua whai runga le mawhawhau. La ita le tangata ai ngalo ia te oe. Wale whaia lau mata whai o lea. Whaatonu le nganga whawavalea lai tua. Whaatonu le nganga leanga lai tua. Whaatonu le nganga le mama lai tua. Whaatonu le nganga whaalawelawe lai tua. Ai o te ita tangata asea. Langa leo tangata na mafuai. A o lea nganga leanga lea. Lana fōnanga lenga tātou, a e malamalama le upo le atua malana whaasino manga I le kalesia, o lau mata whaioi, o lau mata tā, e tāu lava o na tā whaia. E ana whaiatu ngai ngā le mareko, I le mareko na e lima, mua e suwalu, e whapena o na lātou te whaaleanga ina tangata, e o na I meola, mātai e sulu whātoru whaanima, a le luka ngai walu. O le si vaenga ngai ngā I vaenga ngai lua, I le tātou mtaupu, I longa lua le tātou te iai, o te moni, na te ulu fiaina lea le tangata, ma le te moni, na te whaatosina ina le tangata, e ese ngā luenga le wali e tō rua, ese la matatai whai, o ese leanga leanga e ulu fiaina le tangata, ma whapena o na whai ngā luenga leanga I te tonu ia te oi, ma whaatupuina mea leanga tonu ia te oi. Ai ese foi le te moni e whapena na ia, tō whaatosina ina, e ola se o langa whaatosina. Te loe, tō singa o I mea uma, whaatosinga o I mea uma, te nganga le mawhaia se mea ta mawhaia asia, leanga wa tō sina iai, langa ma whautua mai ei. Ia tusi a te tātou lo o whapenana, whai mai ato le tu nau, whanau manoti. I le tu wainga la ngona, tō sina ai la ngona, tō sina ai manatu, ki nāna le mawhai, ti ngā le o iai. Ai, o le mea lea e te tauna e malamlama iai, o whenga lue mai iai, te loa le ngā luenga le tamalea, ngā te amaia uma mea mana ia whato sina iai lo loto, I le vaai nā, pito siri nā whainga lau vaai. Ai ese mai male ngā luenga le rile whapena na ulu tino ina I titoni mai ngā te ulu tino ina ia te oe, whaasoe sā so si kemi uma. Ai ese ila tamalea ngā te whaato sina ina lau vaai. O mea uma whapena na e manatu, te mana o ai whai, e o lau vaai atu le fitu lau wane ngangana. E kam whai whaato sina lau vaai e sili atu le teine lea ngai lolo te olua, sili atu le whawhine lea, nai lo te olua, sili atu te malo lea, nai lo te olua, o ile whaia. O leanga lue ai le fili, po lea nganga leanga lea, e te tau the spirit of lust, e tala noa, ka mara le whea rua inga ke whaato sina ina I tātou taimi uma. Le ala fwere a linga tā ua le te talo,
ina ia whapena lo mātou tamai o le langi, ai o te le tu ua le whale, ai o te le ialu le taavale, to tonu le whale o loa, o te tau fia lea nganga lea whaatosina e lawa ai, o mea uma te savali ai lo mātou atua, e le manao ai lo loto, o mea uma te va ai, e le mawhaina tosina ai lo loto. Langa whaingofia ia na olufia, whaingofia na whaina o la ngona, whaingofia na whaina o le tātou tangata. Pe a whaia le pūlele leo tātou tangata e ale na upu, ma le mana leia te oe. E whapena na tāu fia, a whapela ko inga mewe ku anua ina tātou. Leia sika. O ina le tutupu ma le te leo whafi tauli, le vale o ngali, le vale o whainga wō. Ai maise, e te tauna matua ai e ma pūlea ma e whautauta le lei, talanga tusi a petelu, mo mu petelu le lima whekwe vadu. Ia o tau whautauta, i o tau matala, o no leo lo leanga. O langa ngā luenga le sau e whai whapena le ngata whaleanga te tonu e whaatosina whafu. Te ia leo le to le leise lua tala noanga martina, po le lua maftanga sa mana, e o ke ia. A langa ngā luenga, awane i o tātou awane e whaatala le, awane i kuua wanoa ina. Mea ngai whamanatu mai e whaafitu, tu se ia kopo. Awane i mautu ia te oe se mea. Awane i whaapitanga se mea mautu o te apolo ia te tātou. Nanga i maukulua, te awa le fia fine. Te awa le fia so tōrua. Te awa le leilua tala. Aisea, nanga ua mai le ia, wa tō sina. O le whai te tenga lea. Langa ngā luenga le whai. Po le ale ma nei o se mafutanga e o lona whapena ngā lue langa le tasi se taimi sa moama le tātou po kalame le ia ulini nei. E le tasi se taimi ngā lue mai eile me le ia tātou. O taimi umai loa le leia ke a polonga ke le mawhaia oe mau ona o le lua mafutanga. A o langa ngā luenga e le wha moe lona whaia inga po o longa le mawhaia o le melea. I aso umalava tusa pe tupu pe le tupu e sau pe lava. E aluifo lava ia te o ia so uma. Nenga ta ualo tango vi mai lumo le antua le mana lea. Le ia i le neitai au. Whaafitai lau mea. Lo whae le mawhai no utua. O te whaatonga le suafa Yesu Keriso. O te le whaatanga ina le nganga whaatosina. Le nganga lea na te avesea le vaai mea le leima ia te oe. Ia whaapenana muta ngata mea o te mana o ai tosina ai lo loto ia te oe. Whaatosina lo loto i lo wanganga. Whaatosina lo loto i lo mana. I le suafa Yesu Keriso o te whaatonu wina o ngā luenga. E sā oe na e whaalawe lawe lungo lo to lua. O lo wafine, o lo watali. Le nganga le whaatosina. Le nganga le tuina nau, le nganga lo whaaleanga ina. Ue vai e. Ia ngai whiarua ia la ia. Aua maa nei ia. Aisea, o le tātou ngā luenga, o le kalesia. Whaatino ina le nā vaenga. Le si vaenga nei e nālo tala no. Ua iloa te moni o lātou winga. Mai loa i lātou o lo iai le pule. Lātou te mātitau i le atua. Whaatupu foi. Mai mo meo mai martino mo mai tino ma fa penana ta mai ate oe lo lumanai fa penana le pa ia fa ta mai ate oe le langa le soifuanga me ole toinga e ta mai ia te au po ta tofo in me le toinga me le pa ia me le mamalu me le manuia ma fa to sina tangata ma fa le ngaina o la tō mafau ina ia le tonu ia ke wiso Yesu. O lesi vaenga pito siri nā le ngā ruene, ua iloa te moni lātou, me momoa ngā tauna e malamana mai, lala foi le ka alo ai, se tangata se tangata foi le tafau, e te le whaia whapena. E mantua foi tala tusa ngā ruenga whanau, a se tasitangata ngoi a seve. Ai lo la ua manatu, ai ani te talo whaifua mea lau apostolo le whai leu o mana malolo le mai. Ala ua koe aku la ua whai. I le suafa le lau ngai polo masila whamai o te whaatou kua i lolo manganga leanga. Ke le mea le whai mokua le lava. Koe o wale kongi ngā le mea aisea. E le ta alo ai tātou le tūlanga na. E aoa o na matua i saunia le lei tātou la whai ngā luenga. Lau whantua tua le kalesia. E me whai ngā lenga wha mamafa le pole atua.
e tatau ona e whaia ma le mauti no langa o nganga le anga lengi mea e ta alo intangata. E le ula i foi se tasi i a lātou ngā luenga ma lātou fufuanga, ma e lengi tala whawhangongo. O le tala ma le tuspa ia ma le whaatonunga le atua e ao ona tātou pipea, tasi lea isu tele le misiona whaola Yesu Keriso, na mamafa iaila na saunoanga ma le ao onga ile au so. Ina ia matua whaalea o ngā ina, ngā luenga leanga nei, ma ia whaamuta ina, lātou te whaapena, e loa te moni la mana mana mai lātou, e loa fo i lātou o lo o iai le pule ia te i lātou, lātou te matatau le atua, tasi le mea e whaapena na toi whaamanatu, e matua e malama lama le lei anga leanga i le atua, malama lama le lei, lātou te loa a whaile ka kukile tā pena le lei tātou, le aila e le ka kaulanga e sau ki ta alo tātou so ngā lote mea nei, e leo se me whapena na whaatala lea ila o whainga wenga. O le me tau ona tau nia le lei tātou. E loa e lātou le atua, e whaatupu mai fo ilea, le mai lātou te whaatupu ina, mai wharitino mātaio su lua, su fitu, su lima, whaipu se o su varu. Ngā luenga su fuma le iwa, whaipu su tolu o su fitu, mai mātaio e varu tō tasi tō lua, o lo whaamatala mai e nā. Isi vaenga lo ina le fesom ta po ono fe pesful suval o lo fa metale mo moti mo tem ta po fa o le lima ma le mo ma le lua petelo e lua fe pesful e o suma lua o tangata fa tu uma sili atu pe titi pe sili atu foi le va ma ilanto e feso e lua mo lo fa pena o lo fa metala mai ai o vaenga te tele te tau ona i loa tato fa mauti no le leina ma e fa tu ina le atua e tusa ma le wala au wa wala au ina i tātou i le talala le apostolo o le whaamanatu le apostolo i le vaenga e feso lua whaipue mo o tōru whamai o tau fo i lava o e na oti a mio leanga ma ngasala ma o tau sa wawali e ana mua o tusa ma le tū a le neila lulangi e tusa ma le tainga le au whaipule i le vani monimo ma nganga leanga ma nganga lea o loo matuanga lua nei i e ua whaalong tata o i tātou foi ua amio whaatasi tātou malava ma i lātou ana mua ina ua tātou no nofo i tu ina nau o tātou tino na whaia foi i tātou mea na loto i aile tino a toa ma le mafo fau na whanau mai foi i tātou o le whanaunga a le toa sā whaapei o isi a toa foi wha a o le atua ua i aile whau lai o le alofa o na olona lava alofa i le nei ina ia alofa mai e ia te tātou a o oti lava i tātou ia mio leanga wa ia whaola mai a te tātou whaatasi ma keriso o le alofa tu no ua whaola ina ai tātou ai e le mena o i tātou le manino le leile whaamatalanga le vaenga lea o tangata whaatuatua uma e sili atu peititi foi na ui uma mai ai le vaenga na tātou saufafai umai o le whaitionga ma whaiwhainga, ma whaleanga, aisea, sa tātou le malamama, ai pū lea tātou le mālor pongsange, i alantou ngā luenga, le whamatala i le whai upunga whaimai, a sanga lue ai, le awali i e whai pule o le vani monimo, ma nganga leanga uma, o lo matuanga lue nei, i e o lo o whaalong tata, longo winga, le ala i eile tātou mtaupu, o le lātou ngā mata whai o lo o whaape, nana e wa ai tangata whaalong ta, o lo o ngā lue mai, o le meala, wa sili le tātou wheitai tangata. Ai ngalo e kā kou, o lenga lue mai tu o tangata nei. O le mea le te tau ona whai. Hao ona tātou whaatonu wina. Langa lesa tātou whai. Na whio mai le li ma whasa o loto. Ma maua le avanoa tātou te whasa o loto. Mai tātou vaenga pe ona tātou iai. Langa o le mea te tau ona whai. Na o le pauale le mea te atu ai. Ia ilantou o le tatalo, ma le upo le atua, whaatasi, ma le ofitau, atoa mai le atua, i lona mana le nā. Le vaenga sili le nā, ma tau mtapu sufitu rua tasi e pereono, pa wale le mea kaku ke mawhai ai. E au ai ona whaatau nu, o loo iei nganga o te moni mai ai uma o winga,
le pa ia ma o onga se tau ona tuli e sea ma te e atu iai ina ia mawai lea mapusanga o nai tangata lo o tinga aina whaatasi ma le kalesia e whaia e tātou e ua iai le tantonunga ma le whaatua tuanga o siama ese ma mea tō sina mai o whaamai uma ia e whaapenana so-tai wahavala lata ia ma nganga leanga uma o mea moni ia o lo whaapenana mafu mai lea mio pio e o mai ei le mai o le tino ma mai leanga uma ma mai tinga uma ma mai whainga tā e se taimi e whaapenana luato e lunga ta TV le telo le lise o whaamai ma e loai o ai lei tua whaamai nei whaingo fia ia lala foi ngā lenga saule manongi leanga i tutonu o tangata langa le o le siyama le sau mai tonu la wali ia le tele na afia ai whai te tenga tele na o i lātou o iai e whaapenana lātou te iloa ma malamlama i le mālo sātani ma sātani ma langa ngā luenga o lo o whaaleanga ina tino tangata soifua uma e lātou te whaaleanga ina, lātou te matuata nu whai e whaatino ina, o le whaamoe moe o le malo lea, ma sātani molona malo, tau ma whai lava, ina ia matuate lele ava noe te atua i le atua, ma whaatino o lātou, mea whainga lenga tā ua, a o onga le whionga le atua, o tō umotinga ina mawhtia venga, o ia Yesu, o Yesu o le mapusanga lea, o Yesu o le laveai, o Yesu foi, na te tausi o tātou tino manganga, mai lana pule anga lea. O umana whaato i lalo e le riri, le ngā luenga le malo lea, wawe ese mai le pule a o le lātou ngā luenga, o lae lawe whai se i o le aso, o umana tupo ina, e whaapenana whaatau nui nai. Tātou mai le vaanga muli lona toru, o le no fuanga whai ma whewa inga, lo whaapenana whaamanatu mai, i vaanga i e lua tono tuspai e whenga tuaima whenga fō, e ao o na tātou mata i tuina i le whenga tuaima le whenga fō, o loo whaapenana whaamanatu mai ate i tātou pēna whenga tuai. O le trafila le tala noai, o loo tala noa i tangata, o loo matua whaapena i titilo lunga le wale tele le pisi o le trafi, o ta avale o whewa i lai whaanga lunga le wale tele. A titilo le trafi le whaanga, o tangata i e whaanga mai. E whaapena o na mata i tuina i tātou, sa moma le tunu pere e o na tātou malamlama o awala le feo ai o mea lo lātou whaatino ina o lo whaamanatu mai whenga tuai mai whenga tuai o lo whaamanatu le levkito mta pasui watau tas o lo whaapenana o mai whai mai le upu lo whaamatua whaasa ia te tātou e le tatau whai mai e le tatau o na whaasanga iei e le tatau o na tātou o iei e le tatau foi o na whai ai se fufuanga e te aru ei. Whai mai le no whai pona to sumatas i le lewe kitona na aua tau te whaasanga ati ai lantou o iei atu wawalo awa foi e te sa ili tau na etu e leangai o tau o au o Iova lo o tau atua ono lua sifuru o i lua sifuru whai poeono o le tangata foi li liwane ai i o iai tu wawalo ma tau na etu muli atu iai, e muli lua ai o te whaia mo ufiri le tangata, o te wawae e se ina o ia. Se furu iwa tō tasi, awa ne o tō o iai, awa. Lua se furu whai poeono, whai oe mo ufiri. Aisea, ole le fina, e le fina ngalo le atua tātou teo, ilanga le anga mea lātou te whaia. E sili o na tala pepelo, lātou te le tau tala mea te o se mea ami o tonu. Lātou te le whai mai ate o se mea e te manuia ai, ai nona e polonga ia, tele mea alu, tele mea whaavalea ina i tātou, tele mea whaapenana e mativa ai. O whaina mana onga le li o langi na whai e whaamativa i tātou, ngā oi whasi whaumatia. Ai whai mai na usau ina ia maua ia whaola ina ia maua atile tangata le ola, whai suvalu te tanome, whai po se fulu, whai mai whai po se fulu ngā, awane i loa ia te o tau se tasi na te whau iane lo na talipo lo na fine i le afi o se whaitonga whiti whaitau la etu se i te iao le langi po se sa ili i whailonga ia po se tau la etu. Mai vaile upu, aua, stop. Leise wanoa kako ke o iai. Whaasa lava. Awane o tātou
la asia pe tātou te whaasanga tu ai pe kako ke o iai, pe kako ke wha moe kako ke wha pēnana sa ili o le upu iai, wha asa lava. E matua wha asa lava le atua longa winga, kapu lava ona tātou o iai, e leo se mea wa alau e tātou e le atua e o iai, o le mea i uai, e le ngata te e le atua ia te tātou, to e le manao, wha pēnā ona iai tātou i le manuia. So valu tusia Isaia no fai pe se fulu iva se o sumatas a la to fai atu fo ia te o tau sa ile atu ia i tu valo ma tau la intu e leo i mai ua memu ia o tau tali atu a le sa ile atu le nu lo la to atua sa ile atu ea ye ua oti mo e ola i nasa ili ia i le tulafono ma le mau. A fai la tau te le tau tala e tusa ma le upu ua le ai lava sea ma lama ia te ila tau. La tau te ui atu foi i le nuu pua ngā ma mate la ina e mate la ina foi o e ita i lava i la tau. Ona la tau fetu uai lea i lo la tau tupu ma lo la tau atua ma va ai i lunga. Ma va ai le me ho iai. O le mea nai tupu, mea ngā lefa a sāma ta awhi mai, i le whenga intua, i le whenga fōula, o lo ofa manatu mai ngā le luka. Luka lo mtau pe whawhai pe whasu matasi. O le ngā luenga mtau pe suma leono, whai pe suma leono, mo mua timo teo mtau pe wha, mo mua o lima, lua pe taru mtau pe rua, mo mua se o le toru, ma le mo mori o ne whawhai pe suma. O le tala noa mai, i le whenga fō mai whenga tuai, e le tatau, le te tau, le lau fai tau atua, ia le luka le wha, ai alu lo whale fai tau ai, ia isi tusi ngaua, lau atu, e wha manatu ia te oe, ina ia wha mautu wa tiripea, le whi au o le nei aso, e le fina ngalu, o le trafilanga le wha ngange, o lo la tau wha ngā ina tangata, wha ngā tangata, wha aui mai, whai eia la tau fufuanga, le tala whea ngai, ia, ma tele ai nisi me tupu pai pue fantasi mai le fai tau le fantasi ua atu foi te moni fafo i eto tele e ala langa u whapea mai o e lava le keriso o le alo le atua ona vavao lea ia te lantou ua ia le mawhai ona lantou tautala ua lantou iloa o le keriso lava le wai le me mari ai le me manai le wale mei e loa e te moni. Le whaakonga koe Iesu mai tangata u ese mai. A le ua la tu tala noa mai ai. Na whalongo e le matanga o fia le simple ma le whaataua ina o le whaatonu ta ofi wa mea sawa lea. Wa telo tangata la tu te whaatau te tala. I le suafa Iesu sa o ina e tau tala. Me whanke wa ele ma fawhawi o le mea. Tele taimi e whapena e whaatu lau wale me whaatu. A e te klea le pule le, e te whaapena na whaeloa le suafa Iesu Keriso. E sālo mutu ntautala se upu. E te aruese ma le whale le pōne, mai tono tangata na sā oina e toi ngangana se mea isa. Whai mai a whaina whaalongo ngangaleanga, that's the same authority na a ofa pena a lawa i tātou te tautala mwhaira ngā ringa lei, lea tātou te ngā rurue ai. E lei ala se si mea ma whailu matu. A whaina whaia Iesu whapea whaina whaia oi. E taimi e whapea nana whaopopo e tangata na ia fufuanga. E alenga whainga kaa kele o iskai. A vai le simple, whainga o fia ia. Tautala atu e ta ofi, sa tautala, whafo. Uma, e rei ase si mea. O le trafi la le tala noai, wha ngā mai ala tau tangata, wha apisi, wha vevesi, wha tupu ai le whesosoi a man me tele o taimi wha pe nao na tupu ai whainga tā ma wha pe nana whio, e wade whainga o whie. It's simple ai isi, fo le wha atinoina, wha atonu lava, ma oso le ma oso lo. Awane o toi wha ngat, awane o toi wha alongo sau leo, awane o toi wha alongo se upu. Wa sa o ina toi tau tala mai, lang wha kere o tala noa tangata lea, hi te tala noa i tua tu le spirit langa lua mai tua. Wha atonu ina le suafa Yesu. Ona o le mana wa i ate oi. A e malama lama i le atua malo na whina ngalo, ma le whaunga ma le mana mai le atua.
e te le wha mole mole le nganga. E te le to tule tunga mauma e wha pe atu e wha maa ngalo mai. O meanga ke mongi ka ki oko i ka ukala ku kunga mau. A le te wha alongo ai. Le wha manino ai. Ma fua anga i sea. Whai mele tala mo moi one mata upo e toru walu whai upu. O le mea lava lea na wha alia mai le alo le atua ina ia wha umatia ia ngā luenga. Ngā luenga ia sa whewhewe e i tātou lewa uma. A ale mele whai lewa ia te oe ma. Whai mai tala Iesu le Lukas fulu. Whai upo esfuma le walu suma leiva. Whai mai ina ua fo i atu lau so a whai mai tala Iesu au eto te mita. Wa olo sa kangi pa ua. Pa ua ne peole. Pele emo le wila. Whai mai o te fo i atu ia te o tau le pule ma le mana. E soli ai ngata ma karava. Ele ai o ale malosi umalawa le fili e te faa umatia ina ile suwafa Yesu kebisu sa mo mala tunu pele le nei ori o le fe au le na ma le faa moe moe le na o le wina le o le mana o le atua ma le faa moe moe i ngā luenga nei o lo o tātou tala noa e le o tala noa atu e faa ilose mata utia o nei ngā luenga a o le tala noa atu i a lava saunia i tātou o le kalesia ta pena ina e faa umaina ngā luenga nei tau fia ia, vau ia le tātou o sa ili atu me nei. Tau fia ia le tātou wha moe moe at, wha pēnana o mai la tau, le wha soe sa, le te tau te tono le kalesia na mai ini mea wha te moni. Mani mea wha pēnana wha lave ai, i le kalesia le atua ua wha mamaina, wa ia te oe wa mai ai. E muli atu foi whailonga i e, la tau te wha pēnana, te tuli a ngangalenga ma te moni. Ai whai mai le yoane, mori ane tolu, walu fa epu o le mea lava lea na wha alia mai le alo le atua ina ia wha umaina ngā luenga le whiri. Luka sifuru, walu suiva, o te foe ato e tole pule mana e soli ai, o le vepa leisen po le wha alinga o le upu lea, ina ua iai e sumolo na wha moe lungo sa tau, na te wha muta ina ai le melea, na tuulole le kalesia, ele alawa i e tātou le asole nei, na hafua mai, e hala ilona maliu, malona tautu manu malo. Ia le fe auna nei uli. Fa moe fa lau tele atu le nganga o le atua i loso i fua malo wola sa unia tātou e ta pena fa tau anga ai lo tātou wola fa tua faia le ngā luenga le kalesia ina ia vi ia le ona le ngā luenga ai siri ona manuia lana e kalesia ia fa manuia tele le atua i le nei uli e ala le tātou maftanga whaftai lau te talo whaftai foi au tustusia tu ina mai vi ia le ali whamanu atu le atu e toenga le nei oli au matiu te mawhaiva ia lofangia lo tātou atua ia i uma sononga le lei whamanu ia foi lana au na whaatonu sunga whengainga wale nei po le tātou maftanga e maise pa anga umalo mai mo mai whaftai tele lava whamanu ia le atua ia tau matou au ainga maise le nei oli ono Yesu. Amene. Tātou whai se taro. E moni lava le alofa la ufio. E tele ngā tia se me tasi e mātou. Lava i mea le ia na e fina ngalo i e loe le kalesia lo loto. Ina ia lātou ngalue ina le mana o lau upu e fua ina. Whaftai lau fio tusa ma le walawina e maise le whaavanoa ina ma le whaatanga ino i mātou te whaatino ina le vaenga sili o na tāua i soifuanga i le kalesia a o ai le ia i mātou te talo i toi mo moli le vi inga ma le whaamanu i lau fiolo le atua tamale atua le alo le atua na ngangsa whaamanuia tiu te mawhaiwaro te toia si o mātou atununa i o mātou whanau mainga ai mai se pa anga lo macho tua fa manuia o na fa tonu ma fa tua fa pe fo no fo ya ia nei a fiafi le fa ta si mai la fi ono Yesu lo macho fa ola amen e ma amen ya so fo ia mai manuia nei a fiafi fa tai
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.